Faingamālie ke mau ako ai ki he ngaahi Saame fakakohokema, ngaahi Saame ʻa poto. Tatala e poʻuli mei homau ngaahi ʻatamai. Fakamolū homau ngaahi loto maka ke mau tali angavaivai e ngaahi folofola ko eni ʻoku ne mafai ke fakamoʻui homau laumālie. Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e kole ke u hūfanga ʻi he ngaahi tala fakatapu kotoa pē, fakaʻaufaki atu mei he fale ni. Kae hoko atu muʻa ʻetau kalasi ko eni ʻo e ngaahi tohi fakakohokema, tau aʻu eni ki he uike hono fā. Tau sio eni ki he ngaahi Saame ʻoku ʻiloa ko e ngaahi Saame fakakohokema. Naʻa tau fai foki ʻetau tohi Saame, ʻo tau talanoa ko e tohi Saame ko e tohi hiva ia ʻa ʻIsileli. Ko ia naʻa tau sio ʻoku ʻi ai e ngaahi fasi, ʻoku ʻi ai e ngaahi nota mūsika ai, ʻoku ʻi ai e ngaahi fakaʻilonga hiva ai, ko e sila, mo e ngaahi meʻa pehē. Ka ʻoku mālie hono hanga he kalasi ko eni ʻo toe fakatokanga mai kiate kitautolu, ʻoku ʻi ai e ngaahi Saame, ʻa ia, ko e ngaahi Saame ʻoku meimei 15 ki he 20, ʻoku tatau honau leʻo mo Siope. Hangē ʻoku nau pehē mai, kiʻi nofo hifo ke ta kiʻi pōtalanoa ki he anga ʻo e moʻui. Naʻa tau lau ki he, ko e meʻa naʻa tau lau ki ai, naʻa tau lau tautolu ki he tohi hiva. Ka ʻoku lava pē ke tau lau e tohi Saame ko e loki ako ia ʻo poto. He ʻoku ne hanga ʻo hivaʻaki. Pe ʻoku ne hanga ʻo ʻai ko e lotu ʻa e meʻa ʻe fakapoto ai kitautolu. Ko e hā leva e ngaahi Saame fakakohokema? Ko e ngaahi Saame fakakohokema ʻoku nau toʻo mai e ngaahi nāunau ʻe tukufakaholo ʻa poto. Manatuʻi ko e kohokema pē, ko e ʻuhinga ki he poto. ʻO ʻai ke tau lotu ʻaki, mo tau hivaʻaki. Ko hono ngaahi nāunau mahino ʻe tolu e ngaahi Saame fakakohokema, ko e ʻuluaki, ʻoku ne mamahiʻi ʻa e fakalaulauloto ʻi he folofola ʻa e ʻOtua. ʻA ia ʻoku kau ki ai e Saame ʻuluaki, Saame 19, Saame 119. ʻOku nau lea kotoa pē ʻo kau ki he tuʻu ʻetau manako he folofola ʻa e ʻOtua. Ko e taha monūʻia ia, Saame ʻuluaki ia veesi 2, ʻa e taha ʻoku ne fakalaulauloto ki he lao ʻa e ʻOtua ʻi he ʻaho mo e pō. Ko hono ua, ko e ngaahi Saame fakakohokema ʻoku nau ʻomai e ongo hala fakalotukalafi ʻe ua. ʻOku ngata pē ʻetau fakalaulauloto ki he folofola, ne uki kitautolu ke fakalaulauloto ki ai, ka ʻoku ne ʻomai, ʻoku ʻi ai e ongo hala fakalotukalafi ʻe ua e moʻui, ē. Saame ʻuluaki ia mo e Saame 37, Saame 73, nau fakafaikehekeheʻi mai e ongo hala ʻe ua e moʻui. Ko e hala ʻo siʻi faitotonu, ko e tokotaha pē ʻoku fononga ai, ʻa ia te tau pehē ko Sīsū pē ia. Pea mo e hala ʻo e kau faikovi, ʻa ia ʻoku tau fononga kotoa pē kitautolu ai, tau tokolahi e kau ʻalu ai. Ko e hala ʻo e kau faikovi, fakatau ki mala. Ko e hala ʻo siʻi faitotonu, ʻe tokangaʻi ia ʻe Sihova. ʻA ia ko e naʻa tau fakamatala foki ki ai. Pea fēfē hono tokangaʻi ʻe Sihova e hala ʻo siʻi faitotonu, ʻaki ʻene folofola. ʻOku ne hanga ʻo ʻange loto fie talangofua ki heʻene folofola ke tokangaʻi ʻaki e hala ʻo siʻi faitotonu. Ko e ongo hala ʻe ua ko ia, ʻoku fakataumuʻa pē ki he ongo ikuʻanga kehekehe ʻe ua. Sai. Ko ʻetau hiki ko ē mei he hala ʻo e kau faikovi ki he hala ʻo siʻi faitotonu, talamai Saame 2, ʻe lava pē ʻetau hūfanga ki he ʻAlo. ʻA ia ko e foʻi veesi fakaʻosi ia ko ē Saame 2. Monūʻia ka ko kinautolu ʻoku hūfanga ki he ʻAlo. ʻA ia, manatuʻi foki ko e ʻAlo pē ʻoku fononga he hala ko ē. Pea ka tau ka hūfanga ki ai, tau ʻalu fakataha ai mo e ʻAlo, he ko ia ʻoku ne fononga ʻi he hala ʻo siʻi faitotonu. Ko e Saame 49, ʻoku ne ʻeke pe ʻe lava he koloa ke huhuʻi hotau laumālie. Saame 90, ʻoku ne ako mai ke tau fakafuofua hotau ngaahi ʻaho. Talamai Saame 112, e tangata ko ē ʻoku ʻapasia ki he ʻOtua, kamataʻanga e poto, ʻapasia ki he ʻOtua, ko e ngaahi nāunau kotoa pē eni ʻa e fonongaʻanga ʻo e moʻui, ʻa ia ʻoku tau foua. ʻA ia ʻoku fiemaʻu ʻa e fakahinohino ʻa poto ki ai pea ʻoku ʻomi he ngaahi Saame ko eni. Pea ko e meʻa hono hoko, ko e meʻa hono tolu, ko e ngaahi Saame ko ē ʻo e poto, ʻoku hā he Fuakava Foʻou ʻoku nau fetaulaki kotoa pē kia Sīsū. Fetaulakiʻanga e ngaahi Saame fakakohokema. Nau fetaulaki kotoa pē, ʻoku lau ʻe Sīsū ko e poto ia. ʻA ia ko Mātiu vahe 11 veesi 19, naʻe haʻu e Fānautama ʻa Tangata ʻo keinanga mo faikava. Pea nau pehē, ʻIsa, ko e tama faʻa kai mo faʻa inu kava, ko e kaumeʻa ʻa e kau pōpilikane mo e kau angahala. Ka naʻe fakatonuhia ʻa poto ʻe heʻene fānau. Fakatonu hotau ʻEiki, taʻe ki ʻOtua. ʻA ia ko e ʻuhinga foki ʻa Sīsū, ko e poto, ʻoku ʻikai ke nau lau nautolu hangē ko ē, ke nau lau kovi ki he Fānautama ʻa Tangata. Pehē ko e kaumeʻa mo e pōpilikane mo e angahala. Ka ʻoku nau kau nautolu he kau pōpilikane mo e kau angahala ko ē. ʻOku nau haʻu nautolu ʻo hoko ko e fānau ʻa poto ʻia Sīsū. Pea ko tautolu leva ia ʻoku tau hanga ʻo fakaʻilongaʻi ʻa e poto, ʻa e poto ko ē ʻOtua ko ē hono ʻomai ʻo Sīsū Kalaisi. Mātiu vahe 12 veesi 42. ʻE tutuʻu he fakamaau e kuini ʻo e feituʻu tonga mo e toʻu tangata ni pea te ne fakahalaia ia, He naʻa ne haʻu mei he ngataʻanga ʻo māmani ke fanongo ki he poto ʻa Solomone, kae vakai, ʻoku ʻi heni ha meʻa ʻoku lahi ʻia Solomone. Fakatonu ʻetau ʻEiki. ʻOku tala ʻe Paula, ko Kalaisi, ko e poto ʻo e ʻOtua ia. 1 Kolinitō vahe 1 veesi 24, ʻi he kakai ko ia, ʻi he kakai kuo ne fili, pe ʻoku nau Siu, pe Kalisi. Kalaisi ko ia ko e ivi ʻo e ʻOtua, mo e poto ʻo e ʻOtua. Ko ia, ko e poto ʻoku talanoa ki ai e ngaahi Saame fakakōkema, maʻu kotoa pē ia ʻia Kalaisi. Tau kamata leva eni ʻetau talanoa ki he ngaahi Saame ʻe niʻihi ʻo e ngaahi Saame fakakōkema. ʻA ia ko e Saame ʻuluaki mo e Saame 37, ʻoku lau ia ko e ongo Saame fakakohokema tefito. Ko e ʻoku ne hanga ʻo fakahinohino lelei mai ʻa e ongo hala ʻe ua ko ē ʻo e moʻui, tala mai ko e anga ia ko ē ʻo e fakahinohino ʻa e poto. Saame ʻuluaki leva, ko e matapā ia ki he tohi Saame, naʻa tau lau pē tautolu ki ai heʻetau lele tohi Saame, ne fakaongo mai ʻa e tō, pe ko e foʻi tō, ʻoku hivaʻi ai kotoa e ngaahi Saame ʻe 150. Veesi 1 mo e 2, monūʻia e tangata ʻoku ʻikai ke fou he fakakaukau ʻa e fakatuʻamelie, pe tuʻu he hala ʻo e kau faikovi, pe nofo he nofoʻanga ʻo e haʻa manuki, ko ʻene manako ʻoku ʻi he lao ʻa Sihova, pea lao ko ia ʻoku ne fakalaulauloto ki ai ʻaho mo e pō. Mahino ʻaupito. Mahino ʻaupito mei heni ʻoku ʻi ai e fakalakalaka e fononga ʻa e kau faikovi, mei he fou, ki he tuʻu, ki he nofo he hala ʻo e kau faikovi. Pea ʻoku māmālie pē ʻa e fakalakalaka atu ʻa e fononga ko eni ʻi he hala ʻo e kau faikovi, ka ʻoku ʻalu pē ʻo aʻu ki ai. He vahe taha, tuʻu mei ai e tangata monūʻia, ʻa ia ko e tangata monūʻia ai, fakalaulauloto pē ia. ʻO ʻuhinga ia ʻoku ne toutou fakamanatu hake e folofola. ʻA ia ko e meʻa mahuʻinga eni ʻe ngaahi tokoua, ke tau ako maʻuloto e folofola ʻa e ʻOtua. Koeʻuhi ke tau, ko e fakalaulauloto ʻoku ne toutou fakamanatu kiate kitautolu ʻa e ngaahi folofola ko ē ʻa e ʻOtua. Ko e fakalaulauloto. ʻA ia, ne toʻo hake ha foʻi veesi, pe ko ha foʻi vahe, pea ne hanga ʻo fakalaulauloto ki ai, pea ne fulihi holo ia, ʻo ne fafanga ʻaki ia hono laumālie. Ko e veesi 3, ʻoku ne ʻomi e fakatātā e tangata monūʻia, ʻoku ne hangē ko ha ʻakau tō he ngaahi mangaʻi vai, ʻa ia ʻoku ne fua ʻi hono toʻukai, ko hono lau foki ʻikai mae. Pea neongo pe ko e hā ʻoku ne fai, ʻe monūʻia pē. ʻA ia, manatuʻi ko e fuʻu ʻakau, ʻikai ke toe lava hiki, ʻikai ke pehē ke tau tō atu e fuʻu ʻakau ia ʻi heni pea hiki atu ki ʻapi hoko ʻapongipongi. Ko e fakakaukau, ʻikai ke lava hikihiki holo. ʻOku tuʻu maʻu pē he meʻa ʻoku tuʻu ai e folofola ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ʻikai ke puleʻi ia he feliuliuaki ko ē ʻa e ʻea ke pehē ka ʻiloange ʻoku haʻu e faʻahitaʻu māfana pea laʻalaʻā pea mae hono lau, ʻoku ʻikai ke pehē ia, ʻoku ʻikai ke mae hono lau ʻona ia he ngāue ʻa e ngaahi faʻahitaʻu. Feliuliuaki pē ʻa e faʻahitaʻu ia. Ka ʻoku tuʻu maʻu pē ʻa e moʻui ia ʻa e tokotaha ko ē, ʻa ia ko e tangata monūʻia fakalaulauloto he folofola ʻa Sihova. Veesi 4 ki he 6 ʻoku ne tala ʻa e ikuʻanga ʻo e kau faikovi. ʻOku ʻikai ke pehē, ʻa ia ʻo hangē ko e fuʻu ʻakau ko ē ʻoku tō, ʻa e fakaʻotuamate. Ka ʻoku nau hangē ko e kafukafu vilingia he matangi, ko hono ia ʻe ʻikai tuʻu e fakaʻotuamate fakamaau, pe ko e kau faikovi he fakataha ʻa e faitotonu. ʻE tokangaʻi ʻe Sihova e hala ʻo siʻi faitotonu. Ko e hala ʻo e kau faikovi ʻe ʻauha ia. ʻA ia ko e fakakaukau e kafukafu ko e kiliʻi uite ia. ʻA ia ko e paʻi ʻaki e sāvolo e uite, pea ngangana e uite kae puhiʻi ʻe he havili e kiliʻi uite. ʻA e kafukafu. ʻOku ʻikai ke tuʻu maʻu, feʻaveʻaki pē ia he ngaahi matangi. ʻOku ʻikai ke ʻi ai hano aka ʻona ke tuʻu maʻu. ʻA ia ko e Saame ʻuluaki ʻoku ne fakahinohino mai ʻa e anga hono lau e tohi Saame. He ko e nāunau e ngaahi Saame kotoa pē, vahevahe pē ki he ongo hala ʻe ua ko eni. Ko e fuʻu ʻakau, pe ko e kafukafu. Moʻoni ʻaupito pē, ʻo pau te sio he ngaahi Saame, meimei ko e fekuki ʻa Tēvita mo e ngaahi kafukafu, kau faikovi, nau ʻohofi ʻene moʻui, pe nau fakatangaʻi ia, pe nau fakafisingaʻi ia, ngaahi meʻa pehē. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha tuʻunga kehe ia. Ko e fuʻu ʻakau pē, tō he fale ʻo Sihova, he ʻakau, ʻi he ngaahi matavai, pe ko e kafukafu. Fakakaukau pehē ni ʻa Sīsū ʻene lau ki he ongo tufunga. E fakamāʻopoʻopo ko ē, e talanoa e malanga he moʻunga. Tufunga ʻe taha naʻe langa he funga maka. Tufunga ʻe taha naʻe langa ia he funga ʻoneʻone. Ē? ʻA ia ko e poto, ʻa e fanongo ki he folofola pea fakavaivai ki ai. He ko ʻetau moʻui fakalaumālie ʻoku hangē ha fuʻu ʻakau. Pea ko e fehuʻi leva, ko e hā e meʻa ʻoku ke fakalaulauloto ki ai ʻo tokoto ke ke mohe? Ko e hā e meʻa ʻoku ke fafanga ʻaki ho laumālie ʻo ka ʻikai ke sio atu ha taha kia koe? Ē? Ko e ngaahi meʻa pehē ʻoku totonu ke tau ʻeke ki heʻetau moʻui. Ē? Ko e Saame 51 ʻoku ou faʻa fakalaulauloto ki ai tokoto ke mohe koeʻuhi hangē pē te vete ʻete ngaahi angahala ki he ʻOtua, ke meesi kiate au ʻOtua, tau e manavaʻofa, ʻe meʻa pehē. Sai, Saame 37, ko e hangehangē ka ikuna e kau faikovi. ʻA ia ko e fakakaukau ē ko e Saame 37, ko e ongo hala, e hala kau faikovi, mo e hala siʻi faitotonu, ka ʻoku hangehangē ʻe ikuna e hala ia kau faikovi. ʻE hangē tuʻuloa ʻenau. ʻA ia, Saame ko eni ko e taha e ngaahi Saame fakaʻalifapeti, ʻa ia, ʻuhinga ia ko e veesi kotoa pē ʻoku kamata ʻaki e foʻi mataʻitohi he hokohoko e ngaahi ʻalifapeti fakaHepelū. ʻAmanaki pē mou kei maʻu pē ʻetau ʻalifapeti fakaHepelū mei heʻetau ako. ʻOku mei tuʻo 40, ʻa e tala mai he Saame ko eni, ʻoua ʻe teki, ʻoua ʻe hohaʻa. Ko e ngaahi meʻa pehē. Ka ʻoku fakalotolahi, ko e palopalema, ko e tuʻu kaukaua e faikovi ʻe tuʻumālie ʻenau ngaahi meʻa. Ko e veesi ʻuluaki, ʻoua te ke haʻaki hohaʻa koeʻuhi ko e kau faihala. ʻOua te ke meheka koeʻuhi ko e kakai ʻoku ngāue kākā. Veesi 35, kuo mamata ki ha tangata ko e manavaheʻia, pea holofa hangē ha ʻakau moʻui kuo teʻeki ueʻia. ʻA ia ko hono ʻuhinga ia, ko e ikuʻanga ē ʻo e kau faihala. Hangē ʻoku ongo mai ai e lau ko ē ʻia Siope vahe 21 veesi 7 ki he 9, ko e hā ʻa e moʻui ʻa e kau angahala. ʻOku nau aʻu atu, ʻoku nau kaukaua foki, ʻoku nau fokotuʻu honau hako fakataha mo kinautolu, ʻoku nau ʻi ai pē. Pehē mo e makapuna ʻoku nau sio ki ai, ko honau ngaahi fale ʻoku ʻatā mei he manavahē. Pea ko e sēpita ʻo ʻEloha, ʻoku ʻikai ke tō kiate kinautolu. Ē? ʻA ia ko e ʻuhinga ko e mātuʻaki fakamatala foki ʻa Siope ki heʻene taukave ko ē hono ngaahi kaungāmeʻa pē naʻa ne fai angahala. Talaange, mou sio ki he fale ʻo e angahala, ʻoku tuʻuloa pē fale ʻo e angahala. ʻA ia, ʻoku hangē ʻoku meimei ongo mai e lau ko ia ʻi he Saame 37. Ko e hā leva e tali ʻa poto ki he palopalema ko eni, e palopalema hangē ʻoku ngali tuʻu moʻunga e faikovi ia ʻene liʻaki ʻOtua. Ko e tali ē, veesi 3, Saame 37. Falala koe kia Sihova, fai lelei, nofo he fonua kai taʻeteki. Veesi 4. Tuku foki ki he ʻEiki ho manako pea te ne ʻatu e ngaahi kole ʻa ho loto. Veesi 5. Tekaki kia Sihova ho ʻalunga, ʻio, falala ki ai pea te ne fai ʻe ia. Veesi 7. Nofo fakalongo koe ki he ʻEiki ʻo tatali kiate ia, ʻoua te ke haʻaki hohaʻa koeʻuhi ko ha taha ʻoku taka monūʻia, ha tangata ʻoku puleakiʻi meʻa ʻo lava. Pea ko e kotoa e Saame 37 ko e tokoni mai ia kia tautolu ko eni ʻoku tau nofo maʻu he, hangē ko e fuʻu ʻakau. Ē, tau fakalaulauloto e folofola. Ko e tokoni mai ke ʻoua te tau fakakaukauʻi ha kovi ki he kau faikovi, koeʻuhi ko ʻenau ngali tuʻumālie, ka tau falala kakato pē kitautolu ki he ʻEiki. He ko e palōmesi ʻa e ʻOtua ki he taha falala ʻOtua, veesi 11 ko e Saame 37, ka ʻe maʻu ʻa e fonua ʻe he faʻa kātaki, pea te nau fefiefiaʻi ʻi he melino lahi. Ngāueʻaki ʻe Sīsū e mau mou ʻilo pē, ngāueʻaki ʻe Sīsū e malanga he moʻunga, monūʻia ʻa kinautolu faʻa kātaki, he ʻe tō moʻonautolu ʻa e fonua. Ko ia, ko e fekau fakakohokema ia ʻa e Saame 37. Tatali koe kia Sihova, ʻoua te ke hohaʻa he ngali tuʻu moʻunga kau faikovi, pea ʻoua te ke ako honau ngaahi hala, pea ʻoua te ke pehē, ʻō, tau ngali sai pē faikovi ke ke ʻalu ʻo faikovi, ʻoua. Tatali koe kia Sihova, he ʻe ʻotautolu ʻa e fonua. Sai, hoko atu ki he Saame 49. Ko e Saame fakakohokema ia ʻo e mate mo e nofo taimi. Talanoa atu fakaholo ʻa poto ki he taimi mo e mate, he ʻoka ʻikai te tau tokangaʻi e taimi, mo e tuʻunuku mai e mate, ʻe mole pē ʻetau moʻui he tuli matangi. Meʻa ʻoku lau ki ai ʻa Koheleti. Ko e Saame 49, ko hono akonaki ē, ʻe ʻikai te ke ʻalu mo hoʻo koloa ʻi he mate. Pea ko hono pē Saame 49 ke fakaongo leʻo lahi mai, fanongo ki he meʻa ni ʻa e ngaahi kakai. Fokotuʻu telinga mai ʻa e nofo taimi. ʻA ia ko e meʻa eni kiate kitautolu e nofo taimi kotoa pē. Kapau ko e nofo taimi koe, fanongo ki he Saame 49. He ko e meʻa ʻoku lea ki ai e Saame ni, ko e poto ʻoku fiemaʻu ʻe he taha kotoa pē ʻoku lava ke fanongo. ʻA ia kapau ʻoku ke lava fanongo, ʻoku ke fiemaʻu ko e poto ko eni ʻoku fakahinohino ʻe he Saame 49. Ko ʻene kaveinga mahino ʻaupito, he ʻikai ke lava ʻe he paʻanga ke huhuʻi ʻetau moʻui. Veesi 7 mo e 8 ʻo e Saame 49. Talaʻehai ʻoku lava ʻe ha taha ke huhuʻi ha taha, pe ke ʻange kia ʻElohimi hano tatala. ʻIo, koeʻuhi honau laumālie ʻoku fuʻu mamafa. He kuo pau ke tuku ai pē ʻo taʻengata, ʻoku ʻikai ke lava ha taha ke totongi ki he ʻOtua, ke hokohoko atu pē ʻene moʻui ʻi māmani. Ko e pehē ke ne moʻui atu ʻo lauikuonga ʻo ʻoua te ne sio ki faʻitoka, ʻa ia ko e fakakaukau ʻa e kakai ko ē ʻoku ʻi ai ʻenau paʻanga tokua. ʻEnau lau nautolu ʻo kole ʻaki ʻenau paʻanga. ʻIo. ʻOku lava e paʻanga ia ke fakatau e ngaahi meʻa lahi, ka ʻoku ʻikai ke lava ke ne fakatau paʻanga ʻete mānava. Ko ʻete mānava pē ʻoku ʻikai ke lava fakatau e paʻanga mo hoto huhuʻi. Saame 49 veesi 12, ka naʻa mo e tangata langilangiʻia ʻoku ʻikai kakato hano foʻi pō, ka tatau mo e fanga manu ʻoku mate longo. Veesi 20, Ko e tangata ʻoku langilangiʻia ka ʻikai poto, ʻoku hangē ko e fanga manu ʻoku mate longo. ʻA ia, ʻo ka ʻikai maʻu ʻa poto he moʻui ʻetau nofo taimi, ʻe tatau tofu pē kita mo ha manu. He ko ʻete moʻui pē ke kai, meʻa pē manu ʻoku fai, ko e kai pē, mo e maʻu tuʻunga, mo e fakafānau. ʻIkai toe ha meʻa kehe, ko e manu pē. ʻA ia ko ʻene ʻuhinga ia e tangata ko ē. Kapau ʻe ʻikai te ke maʻu ko ē koloa māmani kātoa, ka ʻoku ʻikai te ke maʻu e poto, ʻoku ʻikai te ke toe kehekehe mo ha manu. Ka vakai ange Saame 49 veesi 15, ko e ʻOtua te ne huhuʻi hoku laumālie ni mei he nima ʻo Hētesi, he te ne ʻave au. Sila. Sio. He ʻikai lava he koloa ke huhuʻi ʻete moʻui, ka ko e ʻOtua pē te ne lava ke fakatoetuʻu kitautolu mei he mate. ʻA ia ko Saame 49, ʻoku makatuʻunga e talanoa ʻa Sīsū ki he tangata koloaʻia vale. Manatuʻi e talanoa ko ē ʻa Luke vahe 12. He ʻoku langa hake he tangata koloaʻia vale hono ngaahi tānakiʻanga koloa pea ne toki pehē. Luke 12:18 ki he 19, te u veteki hoku ngaahi feleoko, pea langa ke lalahi. Pea toki tānaki kātoa ki ai ʻeku koloa tupu mo ʻeku ngaahi meʻa lelei, pea te u pehē ki hoku laumālie, siʻi laumālie, kuo lahi eni hoʻo ngaahi meʻa lelei kuo tuku ʻo feʻunga mo ha ngaahi taʻu lahi. Mālōlō ā, kai, inu, mo nekeneka. Ka naʻe toki mahino ʻene vale, ko ʻene falala ke huhuʻi hono laumālie ʻe heʻene koloa. Ke fakamālōlō hono laumālie ʻe heʻene koloa. Luke vahe 12 veesi 20. Folofola kiate ia ʻa e ʻOtua ʻo pehē, ʻa e taʻeloto, ʻa ia ko e ʻuhinga, ʻa e taʻeʻatamai, ʻa e taʻepoto. Ko e pō ni pē te nau tala ke tuku mai ho laumālie, pea ʻe ʻa hai koā e ngaahi meʻa naʻa ke tokonaki? ʻA ia, kapau te ke mate he ʻaho ni, ko e hā e fakamoʻoni kuo huhuʻi ho laumālie? ʻOku ʻi ai haʻo koloa ʻi langi? Manatuʻi e koloa ʻi langi ia ʻoku fai ʻaki ʻetau ngaahi foaki, ē? Tau foaki koloa ʻi langi ʻaki ʻetau ngaahi foaki ʻoku fai. Kakai ʻa e ʻOtua, kau masiva ʻi he siasi. Ko Saame 90 leva, ʻoku ne ako mai ai ke tau fakafuofua hotau ngaahi ʻaho. ʻA ia, ne sio mai ki heʻetau nofo taimi, ʻoku tuʻunuku mai e mate, ke tau ō mo haʻatau koloa, ne tala mai fakafuofua homou ngaahi ʻaho. Ko e Saame pē ko eni ʻoku lau ko e Saame ʻa Mōsese. ʻA ia, ʻoku ongo mei ai e moʻui ʻa e tangata, naʻa ne tataki e laui miliona, manatuʻi e fuʻu laui miliona naʻa ne tataki ʻi toafa. Pea ne tanu ha foʻi toʻu tangata kakato ʻe taha ko ē naʻa nau taʻetui e folofola. Manatuʻi e meʻa naʻe hoko foki, foʻi toʻu tangata kakato ʻe taha ko ē naʻa nau haʻu ko ē mei ʻIsipite. Ngata pē ʻia Siosiua mo Kēlepi naʻe hao. Naʻe tanu ʻe Mōsese kinautolu kotoa he loto toafa he taʻu ʻe 40. ʻOku pehē mai leva e kamata e meʻa. Teʻeki ke fakatupu e ngaahi moʻunga pe fanauʻi ʻa māmani mo e fonua. ʻA ia ko e fakakaukau ia, ko e fakakaukau eni talanoa ko ē ki he ʻi ai ʻa e ʻOtua, ki he taʻengata ko ē ʻa e ʻOtua. Ko e fakangatangata ʻetau moʻui, veesi 5 mo e 6. ʻOku ke ʻave kinautolu hangē ha vai fā, ʻoku hangē ha mohe honau kotoa. Pongipongi nau hangē ha mukaʻi musie. Pongipongi lanu mata mo televave. Efiafi, tuʻusi hifo pea mae. Tau hangē kotoa pē ha mukaʻi musie. Fakaʻofoʻofa ʻene ʻasi he pongipongi, hoʻatā pē kuo mae. Manatuʻi ke tau fai ʻetau sio ki he mukaʻi musie, ka ko e ʻuhinga foki, ʻoku ʻikai pē ke mahuʻinga ia. Pea ʻoku pehē pē mo ʻetau moʻui. Tautolu pē ʻoku tau lele ki hē, lele ki hē, feinga ke mahuʻinga ʻetau moʻui he nofo ko eni. Ka tonu ke tau moʻui pē tautolu, ʻoku ʻikai ke mahuʻinga ʻetau moʻui tautolu he māmani ko eni. Mahuʻinga pē ʻetau moʻui ko Kalaisi. Ko Saame 90 leva veesi 12, ne akonekina ai kitautolu ʻo pehē mai, ako mai ke mau fakafuofua pehē homau ngaahi ʻaho ka mau utu mai ha loto poto. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ke tau moʻui ʻo fakatatau ki heʻetau ʻilo ʻoku nounou ʻetau moʻui. Koeʻuhi ke tau maumauʻi e taimi, siʻi e taimi ia ʻetau māvae, ē? ʻA ia ko e fakakaukau foki ia, tonu ke te lea ʻaki e meʻa kotoa pē, tonu ke te lea ʻaki e ʻaho kotoa pē. Fakatokanga māmani ki he fakamaau ʻa e ʻOtua. Fakatokanga e siasi ki heʻenau hē. ʻOua te te toe tuku ha toe ivi, ʻoku ʻikai ke te ʻilo pe ko e tau toe feʻiloaki, tau toe feʻiloaki he kalasi kahaʻu pe ʻikai, pe ko e fakaʻosi pē eni. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻa Mōsese, ʻoku nounou, siʻisiʻi ʻetau nounou, fuonounou ʻetau moʻui. ʻOku totonu ke tau ako leva ke ne fakatau fakafuofua, pea tau hanga ʻai e ʻaho kotoa pē ko e ʻaho fakaʻosi pē ʻetau moʻui eni, ke tau fai e meʻa kotoa pē ʻoku tau fakakaukau ko e meʻa eni ʻoku ou fakaʻamu ke ke fai. Kapau ʻe ʻikai ke ke toe fetaulaki mo ha taha, ʻe ʻeke mai ʻe he ʻOtua, ka ko e meʻa naʻe ʻikai te ke tala ai ki he kakai e siasi ʻenau hē, heʻenau tui ki he fakasōtoma, mo e ngaahi meʻa, ka ke nofonofo pē ai, ʻikai ke ke tuʻu ʻo tala, pea ke tuʻu ʻo ʻalu mei ai. Naʻa ke ʻosi ʻilo lelei pē ʻū meʻa. ʻA ia, ko e ʻuhinga, ko e kakai naʻa pehē, ʻō, sai pē, kei taimi pē. Ko e akonaki ʻa e Saame 90, ka nounou ʻetau moʻui tautolu ke fakakaukau, ʻoku kei toe lahi ha taimi ke ke toe fai ai ha meʻa. Ka mālō ʻe Mōsese kiate kitautolu. ʻIo, kiate kimautolu e fakaʻofoʻofa ʻa e ʻEiki ko homau ʻOtua, ko ʻetau fakaʻamu ia. Kiate kitautolu e fakaʻofoʻofa ko ē, ʻa e meʻa ko ē ʻe ngaohi kitautolu ʻe he kelesi ʻa e ʻEiki. Ke tau fakaʻofoʻofa ki he ʻEiki. Pea ke ʻai ke tuʻu maʻu ʻiate kimautolu ʻa e ngāue homau nima, ʻio. Ko e ngāue homau nima ke ke fokotuʻu maʻu. ʻA ia ko hono moʻoni ko e ʻOtua pē te ne lava fakatuʻu maʻu ʻetau ngaahi ngāue. Ko e ka tau, ʻikai ke tau lava tautolu pē ʻo te u fai foʻi meʻa ko eni ke ʻiloʻi ai au. Mahino ko e meʻa ʻoku fai ʻe he kakai, ʻa te u langa e fuʻu falelotu ke ʻiloʻi ai hoku hingoa, heʻikai lava ke tuʻu maʻu. Ko e ʻOtua pē taha te ne lava. ʻA ia ʻoku totonu ke tau fai ʻetau ngāue kotoa pē pea tau kole ki he ʻOtua, ʻEiki, fakatuʻu maʻu muʻa siʻi kiʻi kāingalotu ko eni, kahaʻu ke ʻoua te nau hē mei he Tohi Tapu. ʻOku fakakaukau pē. ʻA ia ʻoku tau lea fakataha mo Mōsese, ʻOtua, toe siʻi pē ʻeku taimi. ʻAi muʻa ʻeku kiʻi moʻui nounou ke ʻaonga ki he meʻa ʻe tuʻu maʻu ʻo aʻu ki ʻitāniti. ʻA ia ko e meʻa ʻoku mahuʻinga taha kiate kitautolu, ʻa e meʻa ko ē ʻe tuʻu maʻu ʻo aʻu ki ʻitāniti. Talamai ʻe Paula ke tau, ʻai ke tau tupulekina he ngāue ʻa e ʻEiki. 2 Kolinitō 15 veesi 58 ia. Ka ʻoku fai ʻe he kau Mōnike ʻenau faʻahinga ouau fakalaulauloto ʻoku ui ko e manatu te ke mate. Ko e meʻa lelei ia, tonu pē ke ʻi ai haʻatau kiʻi ouau fakalaulauloto pē, kapau ke ʻilo te ke mate ʻapongipongi. Ko e hā e ngaahi meʻa ʻe pau ke liliu leva ʻi hoʻo moʻui he ʻaho ni. Talamai ʻe he Saame 90, tau moʻui ʻo hangē tofu pē ko hotau ʻaho fakaʻosi pē eni ʻi māmani. ʻA ia ko e hā e ngaahi meʻa, ʻe fakakaukau pē, kapau te ke mate ʻapongipongi, ko e hā e ngaahi meʻa ʻoku fiemaʻu ke liliu ʻi hoʻo moʻui he ʻaho ni. Sio? Liliu leva ia he ʻaho ni. Ko e ʻuhinga e Saame ako mai, ke mau utu, ke mau ʻilo homau nounou, homau taimi, ka mau utu ha loto poto. Sai, ko e fakakohokehe mālie ʻa e ongo Saame ko eni, 49 mo e 90. Talamai Saame 49, ʻikai lava e koloa ke hui hotau laumālie. Talamai Saame 90, toe siʻi pē taimi, ko ia, fai ʻetau moʻui ki he meʻa ʻe tolonga ʻo taʻengata. Fakapapauʻi ʻoku ke ʻilo ho huhuʻi, hangē ko e lau ko ē ʻa e himi, ʻoku ou ʻilo hoku huhuʻi, ne fua ʻeku hia he funga ʻakau. Pea ui ke u ʻalu ʻo maʻu e moʻui, ʻa e fēfē ʻa koe, ʻa koe ʻAlā. Sai, tau hiki leva mei ai ki he ongo Saame ko ē, ko e Saame 19 mo e Saame 119, ē? Ko e Saame fakakohokehe ʻoku ʻikai ke nau lau pē ki he anga fai ʻetau moʻui, ka ʻoku nau talamai foki ʻa e feituʻu ko ē te tau maʻu ai e poto. ʻE folofola ʻa e ʻOtua te tau maʻu ai e poto. Pea ko e lea ki he Saame 19. Talamai Saame 19 ko e ongo tohi ʻe ua ʻa e ʻOtua. Ko natula mo e Tohi Tapu. Konga ua leva e tohi, ne fakatou talanoa lōua pē ki he meʻa fakahā ʻa e ʻOtua ʻi natula, mo e meʻa fakahā ʻa e ʻOtua ʻoku fai mai ʻi he Tohi Tapu. ʻA ia ko e veesi ʻuluaki ki he 6, ko e talanoa ʻo natula pe ko e fakatupu. Ngaahi langi, nau tala nāunau ʻi he ʻOtua, fakahā ʻe he ʻatā e ngaahi ngāue ʻa hono nima, ko e ʻaho ko ē, poʻaki talanoa ki he ʻaho ko ē, pō ko ē, ne fanafana meʻa ki he pō ko ē, ʻoku ʻikai haʻaki ha lea. ʻOku ʻikai ha ngaahi kupuʻi lea ko honau leʻo ʻoku taʻefanongo. ʻOku ʻasi atu he fonua kotoa ʻenau ʻotu tohi. Pea aʻu ʻenau ngaahi lea ki he ngataʻanga ʻo māmani, ko e tēniti maʻa e laʻā ʻoku ne fokotuʻu ai. Pea ʻoku hangē ia ko ha ʻeiki taʻane ne haʻu mei hono loki. ʻOku ne fiefia ʻo hangē ha teupuʻe ʻa ha tangata mālohi. Mei he taupotu ʻo langi ʻoku fai ʻene ʻalu atu ʻaʻana, pea ʻoku aʻu ʻene takai ki he taupotu ʻe taha. Pea ʻoku ʻikai ha meʻa ʻe lilo ʻi hono māfana. Folofola tonu ʻetau ʻEiki. Talanoa e langi ki he langilangi ʻo e ʻOtua, ʻa ia ko natula ia. Fakahā ʻe he ʻatā e ngaahi ngāue ʻa hono nima, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha lea ʻe fai ʻaki ʻa e fakahā ʻa natula. ʻIo. Ka ʻoku nau fakahā mai pē. Ka ʻoku feʻunga pē fakahā meʻa ko ē ke ʻikai toe maʻu ai ha taha hano haoʻanga he fakamaau. Ka neongo ia, ʻoku aʻu hono, ʻa ia ko ʻenau fakahā meʻa, ʻoku aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani, aʻu ki he ngaahi palanite kehe, mo e ngaahi kaniva kehe. Ka ʻoku langa hake ʻe Paula ʻene talanoa ki he Loma vahe 1 veesi 20, naʻa tau sio ki ai heʻetau lēsoni ʻuluaki. Naʻa mo e ngaahi meʻa ʻoʻona ʻoku taʻehā mai, ka talu e fakatupu ʻo māmani mo e hā ia ʻi hono ʻutangiʻi mei he ngaahi meʻa kuo ne ngaohi, ʻio, hono māfimafi mo hono ʻOtua ʻo fakatoulau ʻitāniti. Ko ia, ʻoku ʻikai ai hanau haoʻanga. ʻA ia ʻoku ʻikai haoʻanga ia ha taha ʻi he fakamaau ʻa e ʻOtua, koeʻuhi he fakahā meʻa ʻa natula ʻo tala pē ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo e ʻunivēsi. Veesi 7 leva ki he 11 ʻo e Saame 19, talanoa ki he Tohi Tapu. Ko e lao ʻa Sihova ʻoku haohaoa, ʻoku fakafoki ia ʻa e laumālie. Ko e fakamoʻoni ʻa Sihova ʻoku pau, fakapoto ai siʻi taʻefievale. Ko e ngaahi enginaki ʻa Sihova ʻoku totonu, fakatupu loto fiefia. Ko e tuʻutuʻuni ʻa Sihova ʻoku tafesinoʻi vai, ʻoku fakamaama e mata. Ko e ngeia ʻo Sihova ʻoku maʻa, ʻoku tuʻu maʻu ʻo taʻengata. Ko e ngaahi fakamaau ʻa Sihova ko e foʻi moʻoni, ko e koto totonu ʻataʻatā. Meʻa mahuʻinga ange ʻi he koula, ʻio ʻa e koula lelei mo lahi. Meʻa melie ange ʻi he honi, ʻio ʻa e honi ʻoku toʻi noa mai, kaeʻumaʻā ʻoku hinoiʻi ai hoʻo tamaioʻeiki, pea ʻi hono tauhi ʻoku iku ai ki ha fuʻu totongi. ʻA ia, ʻoku tala ʻe he fakatupu ʻa e ʻi ai ʻa e ʻOtua. Ka ʻoku tala ʻe he folofola ʻa e anga, pea mo e anga ʻa e ʻOtua, mo e anga ʻetau feohi mo ia. ʻEtau feohi mo ʻene folofola. He ko ʻene folofola, ʻoku tala mai ʻoku ne fakatafoki e laumālie. ʻOku ne hanga fakapoto kitautolu. ʻA ia ko e feituʻu ʻe maʻu ai e poto, ʻa e kohokema. Ko e folofola ʻa e ʻOtua, ko e Tohi Tapu. Veesi 12 leva ki he 14, ʻo e Saame 19, ko e lotu. Meʻa kiate e ngaahi hē, ko hai te ne faʻa ʻilo? Ke lau au kuo u ʻatā ʻi he ngaahi meʻa lilo, taʻofi foki hoʻo tamaioʻeiki mei he ngaahi angahala ʻoku fai pauʻu, ke ʻoua naʻa nau puleʻi au, te u toki haohaoa ai ʻo ʻataʻatā mei he angahala lahi. ʻE Sihova, ke hoko lelei ki ho ʻao ʻa e ngaahi lea ʻa hoku ngutu ni, mo e fakakaukau ʻa hoku loto, ʻa e ʻAfiona ko hoku moʻunga mo hoku koeli. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki. Ko e akonaki ē. ʻOku tau fiemaʻu e ongo tohi ʻa e ʻOtua fakatouʻosi. Tau fiemaʻu e natula, tau fiemaʻu e Tohi Tapu. Koeʻuhi ke ne hanga fakahinohino kitautolu ki he moʻoni ʻo e ʻOtua. Ke tau ka hū ki tuʻa ʻo sio ki langi, tau hū mai ʻo lau e Saame 119 veesi 105, tala mai leva ia kiate kitautolu, ko e folofola ko e tūhulu ē ki hoku vaʻe, ko e maama ki hoku hala. ʻA ia, ʻoku fakavaivaiʻi kitautolu he fakatupu. Ke tau sio ki he fuʻu lahi ʻo e ʻOtua ʻi he fakatupu. Ka ʻoku tataki kitautolu ʻe he Tohi Tapu ʻi he poto ko ē ʻo e ʻOtua ʻoku totonu ke tau fou ai. Sai, tau hiki leva mei ai ki he Saame 119. ʻA ia ko e taʻanga fakakohokema lōloa taha ia. Tuku, mou meaʻi pē. Saame veesi 176. Ka ko e Saame fakaʻalifapeti. ʻA ia ko e ʻuhinga e Saame fakaʻalifapeti, ko hono foʻi kupu ʻe uoua, ko e kupu kotoa pē, ko e foʻi mataʻitohi ʻe taha ʻo e ʻalifapeti faka-Hepelū naʻa tau sio ki ai. Pea ko e veesi ʻe valu ʻo e kupu kotoa pē. Ko e veesi ʻe valu ʻo e kupu kotoa pē ko ia, ʻoku kamata ʻaki e foʻi veesi, ʻa e foʻi mataʻitohi ko ē ʻalifapeti faka-Hepelū, ʻa ia ko ē ʻoku tuʻu ʻi ʻolunga ai, ē? Ko e vahe lōloa taha eni Tohi Tapu, pea ʻoku hangē pē ʻoku ne tala mai kiate kitautolu ʻa e mahuʻinga ke tau ʻofa ki he folofola ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ʻikai ko ha meʻa nounou, ʻoku ʻikai ko ha meʻa, ʻoku ou fakakaukau ki he lōloa e Saame. ʻOku ʻikai ko ha meʻa ʻoku nounou ʻetau pehē hake pē ʻoku tau poto he ʻofa ki he ʻOtua. ʻOku tau fononga mo e ʻOtua, ʻo ʻi hotau loto ʻaki ʻene folofola mo hono laumālie, ke tau ʻofa ki heʻene folofola. He ʻoku ʻikai ko e fai ki he lao, ʻa e meʻa ʻoku taukaveʻi ki ai ʻa e Saame ko eni, ka ko e ʻofa ki he folofola hotau ʻOtua. ʻA ia Saame 119 veesi 11. Kuo u fufū hoʻo folofola ʻi hoku loto koeʻuhi ke ʻoua naʻa ku angahala kiate koe. Sio, meʻa lelei ʻaupito ia. Tau ʻilo fufū e folofola ʻa e ʻOtua ʻiate kitautolu koeʻuhi ke ʻoua naʻa tau angahala ki he ʻOtua. Fakaʻā hoku mata koeʻuhi ke u mamata ki he ngaahi meʻa fakaofo ʻi hoʻo fono, ʻi hoʻo lao. Veesi 36, fakatokangaʻi hoku loto ʻi hoʻo fai moʻoni, kae ʻikai ke mānumanu. ʻA ia, tala mai kiate kitautolu, kapau ʻe ʻikai ke tau nofo ki he folofola ʻa e ʻOtua, te tau nofo he mānumanu. Mānumanu paʻanga, mānumanu ki he lakanga, mānumanu ki he ngaahi meʻa ʻo māmani. ʻA ia ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ai ke tau nofo ʻi he ngaahi fakamoʻoni ki he folofola hotau ʻOtua. Veesi 71. ʻOku ʻaonga kiate au hoku mahaki koeʻuhi ke u ʻilo ai hoʻo ngaahi tuʻutuʻuni. ʻA ia ʻoku ʻaonga ngaahi mahaki ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua. He ʻoku totonu ke tokoni ngaahi mahaki ke tau foki ki he folofola hotau ʻOtua. Saame, ko e Saame 119 veesi 89, ʻE Sihova, ʻoku tuʻu maʻu hoʻo folofola ʻi he langi ʻo lauikuonga. ʻA ia, ko e ʻuhinga ʻoku tau ʻiloʻi ai, ʻoku taʻengata e folofola ʻa e ʻOtua, he tuʻu maʻu pē ʻi langi. Toki hiki tohi pē ʻa heni ka naʻe ʻoku tuʻu maʻu ʻi langi. ʻO taʻengata. Pea lauikuonga. Veesi 99. ʻOku ou poto lahi hake heʻeku kau akonaki kotoa pē, he ko hoʻo ngaahi fakamoʻoni ko hoku fakakaukauʻanga. ʻA ia ko ʻeku kau faiako, ʻoku ou poto heʻeku kau faiako, koeʻuhi ʻoku ou nofo ʻeku fakakaukau ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua. Veesi 116, poupou hake au hangē ko hoʻo folofola koeʻuhi ke u moʻui ai. Pea ʻoua naʻa tuku au ke u mā ʻi heʻeku ʻamanaki. ʻA ia ko hotau moʻuiʻanga. ʻA e ngaahi talaʻofa, ngaahi palōmesi hotau ʻOtua heʻene folofola. Veesi 133, tuʻutuʻuni ʻeku ngaahi laka ʻi hoʻo folofola, pea ʻoua naʻa tuku ke pule kiate au ha hia ʻe taha. ʻA ia ko hono moʻoni ko ʻetau laka ko ē fakatatau ki he folofola, ʻoku fai ia ʻe he ʻOtua ʻaki ʻene hanga ʻo ueʻi, hoʻi hotau loto, ʻene tuʻutuʻuni kitautolu ke tau fiefia ke laka heʻene folofola. Ko e ʻuhinga ē, ʻa ia ko e meʻa naʻa ku lau ki ai, ko e ʻuhinga ʻene lōloa Saame ko eni, he ko e ako e poto, ʻoku taimi lōloa pē te toki aʻusia e ngaahi moʻoni ko eni, ngaahi taukei ko eni. ʻOku talanoa ʻa Sīsū ki he ʻofa kiate ia, Sione vahe 14 veesi 15 mo e 16, kapau ʻoku mou ʻofa kiate au, fai ʻeku ngaahi fekau. Pea te u kole ki he Tamai, pea te ne foaki kiate kimoutolu ha Fakafiemālie ʻe taha, koeʻuhi ke nofo ia mo kimoutolu ʻo taʻengata. ʻA ia ko e fakakaukau ko ē ʻo e Saame 119. Ke tau ʻofa ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻO tau tauhi ʻene folofola pea ʻe ʻomai e Laumālie ke nofo mo kitautolu ʻo taʻengata. Nofo pē Laumālie ʻiate kitautolu ʻene hanga ʻo fakaivia kitautolu ke tau moʻui e folofola ʻa e ʻOtua kuo tohi tongi ʻi hotau loto. ʻA ia ko e fakakohokema leva e ongo Saame ko eni, 19 mo e 119. Fakamatala e Saame 19 ki he ongo tohi ʻa e ʻOtua, kae tala mai he Saame 119, ke te ʻofa ki he Tohi Tapu, he te ne liliu ʻe ia ʻete moʻui. Sai, ko e Saame 73 leva, mo e Saame, ko e tau hiki eni ki he, ko e tau fononga foki eni, ko e Saame 73. Sio ki he lau e fakakohokema ʻa e Saame 73, ki he tuʻuloa ʻa e faikovi. ʻOku meimei fekauʻaki e 73 mo e 37. ʻOku hangē e Saame 73 ha hala fakakavakava mei he Saame 37 kia Siope. Manatuʻi ko Siope foki, ko e Saame 37 ʻoku tuʻuloa ʻaupito e faikovi ia. Saame ko Siope, ʻoku tala mai ʻe Siope kiate kitautolu, ʻikai, ko e faikovi ia, ʻoku tuʻuloa pē ka ʻe iku kovi pē ia. ʻOku tuʻulotoloto leva e Saame 73. Tau sio ki ai, ʻosi pē Saame 37 ia, kei tuʻuloa pē kau faikovi, ka kuo ʻosi ʻa Siope, fokotuʻu foʻou he ʻOtua e siʻi faitotonu ʻa Siope. Sio? Ko e hala fakakavakava leva e 173, koeʻuhi he kamata Saame 73 ʻene vete ʻene angahala, ʻene fakakaukau, ko e tuʻu moʻunga e kau faikovi. Ko au naʻe meimei mole hoku vaʻe, naʻa ku meimei hekea heʻeku ngaahi laka, he naʻa ku meheka ʻi he kau vale. Heʻeku mamata ki he fiemālie ʻa e angakovi. Veesi 4 ki he 12, ʻoku ne fakamatala ki he fiemālie ʻa e faikovi. ʻE hangē ʻoku ʻikai ke haʻisia kinautolu, pea ʻoku fefeka ai pē honau ngū. ʻOku ʻikai te nau moʻua ʻi he ongosia ʻo haʻa vaivai, pea ʻoku ʻikai ke teʻia kinautolu ʻo hangē ko haʻa mālohi. Ko honau mata kuo poko he fuʻu sino. ʻOku pā ki tuʻa ʻa e fuʻu fakakaukau ʻa honau loto, pea ʻoku nau lau, ʻo ʻilo fēfē ʻa ʻEla, pe ko ʻElioni, ʻoku ne meaʻi koā? Folofola ʻetau ʻEiki. ʻA ia ko e pōlepole ʻa e faikovi. Ka ko e palopalema, he te tau lau, ʻoku taʻeʻaonga leva ʻetau lotu, ʻa ia ko e veesi 13 ia ʻo e Saame 73. Tā ko e kulanoa ʻeku toutou tafi hoku loto ke maʻa, mo ʻeku fanofano hoku nima ʻi he taʻeangahala. Kae kehe, ʻoku toki tafoki mai ʻene talanoa he veesi 17 mo e 18 ʻo ne pehē, kae ʻoua kuo u hū ki he potu tapu ʻo ʻEla ʻo sio ki honau ikuʻanga. Tā ʻoku ke ʻai kinautolu ki he ngaahi potu ʻoku hekengofua, ʻoku ke tulaki kinautolu ki he fuʻu ʻauha. Folofola tonu ia hotau ʻEiki. ʻA ia, ko ʻene hū ko ē ki he ʻao ʻo Sihova ʻo ne sio ai ki he ikuʻanga ko ē ʻo e kau faikovi, ʻoku ne toki ongoʻi leva ʻe ia kiate ia, ʻoku fakatomala heʻene fakakaukau ʻana ʻoku sai ange ʻa e faikovi, heʻene tafi hono loto ʻo hoko ko e tangata ʻoku lotu ki he ʻOtua mo ʻapasia ki he ʻOtua. ʻA ia ko e meʻa naʻe hoko, ko ʻene maʻu ha sio foʻou. Heʻene hū ko ē ki he ʻao ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku toki fai leva ʻene tukupā he veesi 23 ki he 28. Ko hai mo koe ʻoku ou maʻu ʻi langi? ʻOku ʻikai haʻaku toe manako ʻi māmani. Ka ʻoku lelei kiate au ke fakaofiofi ki he ʻOtua. Kuo tuʻu ʻeku hūfanga ʻia ʻAtonai Sihova, ke u ʻaʻau hoʻo ngaahi ngāue kotoa. ʻE folofola ʻetau ʻEiki. ʻA ia, ʻoku fakahā pē ʻe Saame 73, ʻoku moʻoni ʻetau fekuki mo e ngali monūʻia ange ʻa e taʻelotu. Ka ko e sio ko ē mei he tuʻu he ʻao ʻo e ʻOtua, ʻoku ne fakatonutonu ʻetau maʻu. Fiemaʻu ke te ʻalu ʻo tuʻu he ʻao ʻo e ʻOtua ʻo feohi mo e ʻOtua. Moʻui hoto vā mo e ʻOtua. Ka te lava ʻo sio ʻo ʻilo, ʻoku fakataimi pē ʻa e tuʻumālie ko ē ʻa e kau faikovi. ʻOku ʻosi hanga ʻe he ʻOtua ʻai honau feituʻu ʻo hekengofua pē potu ʻoku nau ʻalu ai. Ko Kalaisi, ko e potu tapu ia ke tau tuʻu mei ai ʻo sio ki he ngāue tuʻu lelei ʻa e kau faikovi. ʻA e faʻahinga ʻoku fakafisingaʻi e Tohi Tapu. Hepelū vahe 12, veesi ʻuluaki mo e 2. ʻAua, ko e meʻa ʻe kāpui ʻa kitautolu he ʻao ʻo e kau fakamoʻoni fuʻu pehē fau. Ko e ke tau huʻihuʻi e fakamamafa kotoa pē mo e angahala ʻoku tau moʻuangofua ki ai, pea tau kītaki atu ʻetau lele fakapuepue kuo talahumaki mai kiate kitautolu. ʻO tau sio fakamamaʻu atu ki he takimuʻa ʻi he tui mo hono fakaaʻu, ʻio ʻa Sīsū. ʻA ia ko ʻene meʻa ke ne maʻu ʻa e fiefia naʻe talahumaki kiate ia. Ko ia naʻa ne kātaki ʻa e mate kalusefai. Naʻe ʻikai te ne tokaʻi hono fakamāʻi, pea kuo ne nofo hifo foki mei he toʻomataʻu ʻo e taloni ʻo e ʻOtua. Folofola ʻetau ʻEiki. ʻA ia, ko ʻetau tuʻu ko ē ʻo sio fakamamaʻu kia Sīsū tau ʻilo ai. ʻOku tau moʻua mamahi tautolu ia, ʻa tautolu ko ē ʻoku tau lotu ki he ʻOtua. Ka ʻoku ʻi ai e fiefia ʻoku tali mai hangē pē ko Kalaisi. Ko e kakai ko ē, ʻoku nau tuʻuloa nautolu mo fiefia ʻenau tuʻumālie, ka ʻoku tali mai heli kiate kinautolu. Sai, ko e fakamoʻoni leva e ngaahi Saame fakakōkema kia Kalaisi. ʻOku ʻeke e ngaahi Saame fakakōkema pe anga fēfē haʻatau moʻui he maama angahala ni. Pea ʻoku nau tali mai, ke tau fakalaulauloto heʻene folofola he ʻaho mo e pō. Ke tau ʻapasia ki hono huafa pea falala kakato ki heʻene lau taimi. ʻOku ʻi ai ʻene taimi ki he meʻa kotoa pē. Ka ʻoku tala mai he Fuakava Foʻou, ko e tali ko ē ʻa e ʻOtua kia kitautolu ko ʻene ʻomai e tokotaha. ʻA ia ko Sīsū, tala mai ʻe Paula Kolose vahe 2 veesi 3. Ko Sīsū ʻa ia ʻoku faʻoaki ai hono kātokātoa e koloa poto mo e koloa ʻilo ʻo fufū pē. Tā ko Sīsū ia ʻa e ʻakau ʻoku tō he ngaahi mangaʻi vai he Saame ʻuluaki. ʻA ia, ko e matavai ʻo e moʻui kiate kitautolu ʻoku hūfanga kiate ia. ʻA Sīsū. Ko Sīsū pē ia ʻoku lea mai Saame 37 ke ʻoua te tau hohaʻa koeʻuhi ko e ʻapongipongi, ʻa e ʻapongipongi ko ē ʻo e kau faikovi. He ʻoku ne lea mai ʻi natula, ka ne liliu ʻetau moʻui, he ne lea mai he Tohi Tapu he Saame 19, pea ne uki kitautolu ke tau ʻofa ki heʻene folofola he Saame 119, he tau poto ange hotau kau faiako. Pea ne akonaki mai he Saame 90, neongo ʻa e siʻi hotau taimi, ka ʻoku tau maʻu moʻui taʻengata he kuo ne huhuʻi kitautolu, ʻikai hangē ko e lau ʻa e Saame 49. Naʻe ʻikai fai ʻaki hotau huhuʻi ha siliva pe ko ha koula, ko e fakakaukau ʻa e Saame 49 foki. Ke huhuʻi ʻaki ʻete moʻui ʻete paʻanga. Ka ʻoku tala mai ʻe he Saame 90, ko hotau huhuʻi naʻe ʻikai fai ʻaki ha siliva pe ko ha koula, ka ko e taʻataʻa ʻo e Lami taʻeʻila mo taʻemele ko Kalaisi. ʻA ia ko e ʻuluaki Pita ia vahe 1 veesi 18. Pea Saame 73 leva ʻoku ne folofola mai, tau siofi hono fakaʻofoʻofa ʻoʻona he ko e fakaʻofoʻofa ia ʻe ʻotautolu ʻo lauikuonga. ʻEiki, ʻomai muʻa e fakaʻofoʻofa ʻa e ʻAfiona ke tuʻu maʻu ʻiate kimautolu. Pea ke fakatuʻu maʻu muʻa siʻi ngaahi ngāue ʻa homau nima ʻo ʻoua naʻa ke ʻai ke mau fai ʻemau fakaongosia ki he muna pē. ʻA siʻi ngāue ko eni ʻoku mau fai maʻau ʻEiki. Hono langa ho siasi ʻaki e folofola, mau ngaahi fāmili ʻaki e folofola ʻa e ʻAfiona ʻEiki. Tuku muʻa ke tuʻuloa e ngaahi ngāue ko ia ke langilangiʻia ho huafa ʻia Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.